pàtàkì lọ́wọ́ Elédùmarè tó tún jẹ́ kémi àti yín kárí ọjọ́ tòní. Ìbà fún bàbá mi lókè o. Orúkọ tèmi ò yí padà gẹ́gẹ́ bá a ti ṣe mọ̀. Èmi náà ni Adédìjì Yétúndé Olúwaṣeun tí mo tún máa ń pera mi ní Àṣàbí Àrà. Èmi làṣàbí ìkọ́ ọmọ ọ̀bálẹ̀ tó jọ̀jọ̀gun. Ọ̀jọ̀gun là ń pè lágbà oyè. Bẹ́ẹ̀ ni, orúkọ pàtàkì ni mo mú wá sétí gbọ́ wa lówùúrọ̀ tòní. Èyí tó sọ wípé bàbá ka ẹrú, inú ẹrú á bàjẹ́. Eléyìí túmọ̀ sí ọ̀rọ̀ ìṣítí àbí ìránnilétí irú ọmọ ẹni tí ènìyàn ń ṣe. Fún àpẹẹrẹ, ní ayé àtijọ́, bá a kú ti ṣe mọ̀ bó ṣe máa ń lo ẹrú, bó ṣe máa ń ra ẹrú. Bóyá a wá ra ẹrú kan, àwa mú mọ́ àárín ọmọ. Tí ẹrú náà bá ti wá ń ṣe bí ọba àbí tó ti ń ṣe jura rẹ̀ lọ, ó ní Yorùbá máa ń dà pé tán máa fi sọ wípé bàbá ka ẹrú, inú ẹrú á bàjẹ́. Wọ́n ń sọ eléyìí láti fi rán ẹrú náà létí ibi tó ti ṣẹ̀ wá àti irú ọmọ ẹni tó ń ṣe. Bẹ́ẹ̀ ni, ẹ jẹ́ ká máa gbìyànjú láti lo òwe yìí nígbàkúgbà àti lóòrèkóòrè níbikíbi tá a bá wà. Yálà nílé ni, ibi iṣẹ́ ni, a bá ń jáde ni, a bá ń báyàn sọ̀rọ̀ ni, ẹ jẹ́ ká máa gbìyànjú àti lo òwe yìí. Tí ètò máa pàdé yín lọ́sẹ̀ tó ń bọ̀, ó dàbọ̀.